Nkauj Zaj, tuaj vim yuav mus koj lub tswv yim zoo heev li thiab. Hnub no kuv mus rov qab sib ncaws kuv kuj yeej xav laus lawm, ua rau kuv zoo siab heev li. Yog los Vaj Daim Tiaj, hnub no pes tsuas ib mus rov qab sib ncaws ib kuj yeej xav laus thiab mas, yeej zoo siab tshiab. Los zoo siab uas nej yeej los. Yog li cas peb tus qaib twb los tag npaum li, peb ntsuag tus thiab, ntsuag tus me li me. Yog li cas? Yog, kuv ntseeg tau tias ntsuag yuav tsum muaj ib qho tsis zam peb lawm xwb ntag. Yog tsis li ntawd no, peb tus qaib los tag npaum ntawd peb yuav tsum yeej ntsuag tus no. Koj tsis saib saib, ntsuag tus ib tug me li me ntawd na, yuav li cas yeej koj tus na. Raws li kuv xav ces ntsuag tsum muaj ib qho dab tsi zam peb lawm xwb ntag lauj. Yog no mas txiv xeev laus, kuv xav tias ntsuag yeej yuav tsum muaj ib qho dab tsi zam peb xwb ntag. Ntsuag tus qaib na, me li me na, yuav muaj hnub twg yeej koj tus no txiv xeev laus. Yog li, neb tsum nrhiav kom tau tswv yim. Yuav ua cas peb thiaj yeej ntsuag? Kav tsij tsuag tsuag, neb cia li nrhiav kom tau tswv yim uas yuav ua cas peb thiaj kom txuj kom ci kom yeej kom tau ntsuag. Vim yog kuv nyiam ntsuag tus poj niam heev dhau lawm. Yog hais tias nej nrhiav tsis tau, yog hais tias nej nrhiav tsis tau ces nej yuav mas txav cia daj, neb puas hnov? Ua li txiv xeev laus, ib hnov lawm ces ib mam li mus xav, tag kis mus dab tsi ib mam li teb rov qab rau koj. Ua li txiv xeev laus, ib hnov lawm ces ib mam mus xav, tag kis mus dab tsi ib mam li rov qab tuaj teb koj. Dua, yog koj tsis muaj dua tsis txij nyuag yau ces nyuag los thov mus tsev.